Di kalangan masyarakat dusun, terdapat sebuah kisah agung yang diwarisi turun-temurun. Diceritakan dari satu generasi ke generasi. Seterusnya, kisah ini berkisarkan tentang dua tokoh legenda yang sangat terkenal, Kinomulok dan Kudingking. Setiap daerah dan suku kaum dusun mempunyai versi mereka yang tersendiri. Namun intipati ceritanya tetap sama. Kisah cinta antara putri kayangan dan manusia biasa yang menentang takdir. Menurut satu versi yang masyhur, Kinomulok ialah seorang putri dari golongan Rumandawi, golongan bangsawan kayangan yang mendiami dunia langit. Pomogunan Korondowian bersama 6 saudara perempuannya. Kinomulok sering turun ke bumi untuk bermandi-manda di sebuah tasik tersembunyi di tengah rimba. Untuk turun dari kayangan, mereka menggunakan selendang sakti yang dikenali sebagai kurilip yang membolehkan mereka terbang menembusi alam. Pada suatu hari, seorang pemuda gagah bernama Kudingking sedang berburu di hutan. Menurut cerita orang tua, Kudingking juga memiliki darah Rumandawi. Namun beliau telah dilahirkan dan dibesarkan di bumi, seorang manusia, tetapi berjiwa luar biasa. Tatkala dia sedang memburu, dia terdengar tawa riang yang asing dan merdu. Lalu menjejaki suara itu hingga tiba di sebuah tasik yang jernih. Airnya tersembunyi jauh dari perkampungan manusia. Di situ terlihat olehnya 7 orang gadis rupawan sedang bermandi-manda dan bergurau senda di dalam air. Mereka tidak menyadari bahwa ada sepasang mata sedang menghadap dari balik rimbunan pohon. Kudingking terpaku, namun pandangannya hanya tertumpu pada seorang daripada mereka. Kinomulok hatinya serta-merta terpaut. Dengan penuh hati-hati dan tanpa disedari, Kudingking menghampiri tebing tasik dan mencuri selendang kurilip milik Kinomulok yang telah diletakkan bersama pakaian mereka di tepi batu. Tanpa selendang sakti itu, Kinomulok tidak mampu terbang pulang ke kayangan. Maka tinggallah dia di bumi, terputus dari dunianya. Setelah gadis-gadis kayangan yang lain berangkat pulang ke langit, Kinomulok yang panik akhirnya disapa oleh Kudingking dengan penuh rasa bersalah. Kudingking menyatakan isi hatinya bahwa dia telah jatuh cinta pada pandangan pertama. Dia tidak memaksa tetapi merayu agar Kinomulok memberinya peluang untuk menebus kesalahannya dan mengenal cinta sejati di bumi. Walaupun pada awalnya hatinya dilanda kebingungan dan marah, Kinomulok melihat keikhlasan dalam diri Kudingking dengan masa dan kesabaran. Hubungan antara mereka berputik menjadi kasih. Mereka akhirnya hidup bersama sebagai suami istri. Dan Kinomulok mulai menyayangi kehidupan di bumi, jauh dari istana langit yang pernah menjadi dunianya. Namun, kebahagiaan mereka tidak kekal lama. Berita
cerita mengenai kehilangan putiri Rumandawi akhirnya sampai ke telinga Raja Pomogunan Korondowian. Murka dan merasa maruah Kayangan tercemar, Baginda segera mengutus para pengawal Kayangan untuk membawa pulang Kinomulok, putri dari Kayangan. Tidak layak hidup bersama makhluk fana, apatah lagi mencintai mereka. Kinomulok pun dibawa pulang secara paksa hati. Kudingking hancur namun cinta dalam dirinya tidak padam. Demi cintanya dia tekad untuk Kayangan. Walaupun dia hanya manusia biasa, maka bermulalah pengembaraan epik Kudingking mendaki Gunung Kinabalu yang sakral, tempat bertemunya dunia manusia dan alam Kayangan. Di sana Kudingking dihadapkan dengan pelbagai ujian berat oleh penjaga Kayangan. Salah satu ujian yang paling sukar ialah mengutip butiran beras seberat 10 gantang yang telah ditabur oleh ketua pengawal Kayangan di sekitar kaki Gunung Kinabalu. Kesemua beras itu perlu dikutip dalam masa 1 malam sahaja. Kudingking tidak mengalah dengan kudrat yang ada. Dia menyisir setiap inci tanah, mengumpul butir-butir beras satu persatu. Walaupun tangannya luka dan tubuhnya letih, waktu subuh hampir menjelang, tetapi dia tidak berhenti. Dan akhirnya kesemua 10 gantang berjaya dikumpulkan. Ujian demi ujian dilalui dengan cekal. Semakin banyak cabaran yang dihadapinya, semakin terserlah keikhlasan dan kekuatan cintanya terhadap Kinomulok. Akhirnya Raja Kayangan sendiri turun menemui Kudingking Baginda, yang pada mulanya penuh ego dan murka, kini terkesima melihat kesungguhan serta kesetiaan cinta seorang manusia. Baginda akhirnya melembut hati dan mengizinkan Kinomulok untuk membuat keputusan sendiri. Kinomulok yang selama ini merindui bumi dan Kudingking tidak teragak-agak diberikan semula selendang. Kururip dia menatap